Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, pebagesi ka pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Bahanna ibuat i bas Esekiel 3 ayat 16 seh 21. Esekiel 3 ayat 16 seh 21 kuogeken nina, Tuhan ngangkat Esekiel jadi si erjaga. Kenca lepas si pitu wari e, ngerana Tuhan man bangku nina, "O kam manusia si ermasap-masap, Kubahan kam jadi penjaga i bas bangsa Israel. Kam nehkenca man bana kai persinget si Kubereken man bandu. Adi Kukataken maka kalak jahat nandangi mate me, tapi la ipersingetindu gelah ia jera i bas dalanna nari, maka ia terkelin, la banci lang mate me ia i bas dosana, janah Kuidoi kam kerna kematenna. Tapi adi ipersingetindu kalak jahat, janah la ingadikenna erban dosa, la banci lang mate me ia i bas dosana, tapi kam terkelin. Adi lit sekalak bujur ibenakenna erban jahat, janah Kutamaken i lebe-lebena batu maka ia tertuktuk janah guling, e maka la banci lang mate ia erkiteken dosana. Dage, adi la ipersingetindu ia, la Kuinget kai si mehuli si enggo ilakokenna, janah Kuidoi kam kerna kematenna. Adi ipersingetindu kalak bujur gelah ola erdosa, jenari ibegikenna kam, janah la ia erbahan dosa, e maka terus me ia nggeluh, janah kam pe terkelin." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tema si ibereken man banta, Tuhan ngangkat penjaga bangsana. Enda ikawitken ras serayan. Berarti gerejanta mengidentikkan atau menyamakan, mpeseri serayan ras penjaga. Penjaga. Jadi, adi si uri memang kerna penjaga i Israel memang agak mirip. Walau pe makna penjaga si tuhuna i bas makna harafiah atau makna asali, memang betul-betul menjaga dia. Menjaga orang Israel itu dari bahaya, bage. Dari bahaya, bageken makna penjaga pada awalnya, bage lah. Jadi, biasa i bas menara kota bage lit kalak tedis ngenen bahaya si reh, ntah lit musuh, ntah si nerang bage. Lit penjaga si ngenen-ngenensa bage i menara. Itulah yang disebut penjaga pada harafiahnya. Tapi adi siperdiateken kai si ikataken Esekiel enda, Tuhan arah Esekiel enda, agak berbeda ia. Agak berbeda. Karena penjaganya lanai secara fisik. Tapi penjaga seperti penjaga keselamatan bage kira-kira. Penjaga bangsa enda i bas ukumen Dibata nari. Jadi, adi kuperdiateken enda dekam, di antara manusia si ermasap-masap bagi Esekiel, Tuhan mengangkat salah satu dari antara mereka untuk menjaga satu kawanan kerajaan Tuhan bagelah, si bangsa Tuhan bagelah. Jadi bagi di sekolah ia ketua kelas bage kuakap penjaga enda. Jadi ia menjadi timekeeper. Oke, ia ka erbanca kelas enda teratur, langa masuk guru enggo suruhna baris bage. Itulah penjaga ya, supaya satu kelas itu tidak dimarahi guru. Bage makna penjaga enda. Jadi, nina Esekiel, nina Dibata man Esekiel, "O kam manusia si ermasap-masap," nina, artina, ini kan koridor juga ini ya, batasan juga untuk penjaga. Kenapa saya bilang batasan? Supaya penjaga tidak merasa juga dia lebih dari yang lain. Gitu ya. Jadi dia tetap manusia yang dipakai Tuhan gitu. Bage kami kok serayan enda. Artina manusia si ermasap-masap yang Memang labo kita berbeda ras manusia si deban, hanya dipakai Tuhan. Serayan e dipakai Tuhan bagemlah. Lang seri nge kita. Bas pemaken e nge si erbanca kita berbeda. Jadi, di dalam pemakaian itu kan, ya, ada Allah juga di situ bekerja, me bagenda ge. Jadi ermasap-masap pe ia, dia sudah punya nilai-nilai tersendiri bage ia. Memang ermasap-masap, karakter manusia ermasap-masap kan. Tapi dia sudah memiliki nilai keilahian yang luar biasa kan begitu. Nah, e maka katakenna, "Oh manusia si ermasap-masap, kuangkat kam jadi si erjaga," nina. Nah, itu makna penjaga ya. Makna penjaga sekaligus perhatian bahwa penjaga itu sama dengan yang lain. Berekenna tanggung jawabna. Memang sada ngenca, penjaga enda sada ngenca tanggung jawabna. Sada gia agak susah enda. Agak susah karena penjaga ini kan harus terjaga terus kan begitu ya. Apa yang satu itu? Yang satu itu adalah mempersingeti. Mempersingeti tanggung jawab penjaga enda. Jadi, i bas konteks Esekiel 3 enda, penjaga enda mempersingeti kalak jahat. Berarti ini lebih kepada moralitas ya. Mempersingeti kalak jahat. Sebab kalak jahat iukum me. E maka penjaga harus mempersingeti gelah ulanai jahat. Nina bage. Nah, kekelengen Tuhan, enda ngataken ngenca menukas situhuna. Siapa pula lah yang, artina dengan senang hati mempersingeti kalak jahat. Adi banci jumpa pe ateta lang adi kalak jahat gitulah. Adi banci la lit relasita ras ia bage nge ateta bage nge. Si, gua gelarna si sirangi nge ateta pe. Tapi adi kuidah jenda, aturna adina serayan ia, atau penjaga, kitalah ningku enda. Aturna si persingeti. Persingeti. Lang dah kam, lit kangkak kimaun, pangen ka kin kita ia pe, dan ukumen maka teh kam. Ban jahatna e bage me ia. Megati ka bage, dat ukumen gia min pe teta ka. Ma enggo seh kal kapndu, enggo berseberangan ras rencana Tuhan. Padahal kita yang menjaga mereka. Berarti serayan itu kan menjaga kan? Menjaga semua rarasen Tuhan si jadi tanggung jawabna. Adina i bas liturgi penangkuhen pertua diaken pendeta katakenna bage. Kam kap si ngepkep si enggo itebusi Kristus alu darehna nina. Berarti me kita nge penjagana supaya dia bisa berjera. Adi konteks pertama gelah jera. Berarti kita menyuarakan dengan tidak bosan-bosan gelah lit jera i bas perpulungen. Si pemena, adi bage nina. Adi enggo persingetindu, la ia jera, mate ia, lanai kam kuidoi. Nah, itu dia. Si ngerina idoi. Atau kam si nanggungken dareh si mambur nina. Kematian itu maksudna. Latih kal penjaga enda. Maka enggo luar biasa kal ya. Luar biasa capekna serayan Tuhan ini. Nah, dia penjaga yang selalu terjaga, tidak boleh lengah, tidak boleh lelah bage. Si peduaken, mpersingeti kalak bujur si ibedaken erban jahat, berarti dia sudah bosan dengan bujur misalnya. Aku enggo ndekah kal aku bagenda, tokoh ina. Me, bage misalnya. Sekalenda lanai bodor. Sekalenda erbalas me aku. Begitulah misalnya kira-kira. Ula bage. Bage maka banci. Enda kimaun dah kam la kabo kap bage ninta. Ih, mungkin kam sabar sa sedekah enda, bage kira-kira. Kita panasi lagi. Biasana kalak bujur benaken erban jahat, ini dendam ini. Ini biasanya, kai gelarna, akar pahit ini. Kimaun, si japahna kang si lasen bage kira-kira, maka adi serayan la banci bage nina. Mehuli ia sedekah enda, rusur tokohi kalak, benaken erban jahat, kita nyetop sa, jangan pernah melakukan kejahatan bage. Kemungkinan kari persinget enda erbahanca ia robah. Lanai surung, lanai lo robah. La surung erban kejahaten. Berarti kita ada dua konteks si man persingeten kita. Si sedekah enda kin ia jahat dan selalu jahat, bage la. Janah si enggo bosan berbuat baik, bage. Si dua i man persingeten serayan. E maka harus sieteh si apai tipena jematta e. Si apai karakter si man persingeten, si uga si man persingeten. Sebab nina, adi persingetindu si apai pe e, adina mulih ia, terkelin kam nina. Adi mate si mehuli ndai, si atena erban jahat ndai, lanai kuinget ke kiniulinna nina. Kubebanken semua kejahatannya samandu. Ih, luar biasa kal capekna enda. Enggo ka penjaga enda pe lo ka tunduh-tunduh. Adi tunduh da kam enggo cilaka. Berarti ini ada kaitannya, keterkelinan penjaga ini adalah dengan tanggung jawabnya. Ia terkelin adi dalankenna tanggung jawabna. Memang hasil nomor dua ya. Hasil nomor dua kekelengen Tuhan. Bage me ia. E maka, i bas paksa enda, penjaga enda me si man apanta. Penjaga enda me si man refleksinkenta. Khususna kam serayan bage la. Nah, kekelengen Tuhan, alu bage dage, ya, sebagai serayan, kita harus bertanggung jawab menjaga perpulungenta. Si uga apa pe, labo banci kita mereken ukumen lang. Kita njaga. Em si ikataken Ibrani 13 ayat 17. Pemimpin perpulungen e, em si ngepkep tendi. Jadi kita ertanggung jawab ngepkep pertendin perpulungenta. Tendi e me pagi si biasa si pahami, iadili. Kita ngepkep tendi kekelengen Tuhan. Jadi hati-hati. Uga kari jadina adi perpulungenta si kepkep kita e la selamat. Apalah dalam hati kita ini? Apalah makna hidup kita sebagai serayan? Apalah artinya kita jadi serayan? Bahaya perpulungenta e iukum Tuhan pagi. Iukum Tuhan ia. Nyawa, artina kegeluhen si rasa lalap, keselamatan si rasa lalap ada di mulut kita ini, di perhatian kita, di mata tajam kita. Itu pentingna si ukuri. E maka ula kal kita rukur sendiri, termasuk serayan, termasuk pengurus PJJ, pengurus kategorial, pendeta, semuanya kita ini. Hati-hati dengan penjaga ini. Rakam kita kerima bak berat nenda. Penting kuakap si ranaken kekelengen Tuhan. Ula kal kita sembarangen bage. Itu pentingnya Heber ntah pe Ibrani 13 ayat 17 banci si baca kerina. Kita si ngepkep pertendinna. Tendi e nge pagi si iadili. Em si kepkep. Namia, kuakap enda enggo seh kal tangkasna. Mari si terusken ka i bas diskusi. Turikenlah kai saja ilakoken Esekiel i bas ngaloken dahin selaku penjaga man bangsa Israel. Ia mpersingeti. Keras pe persinget e lo dalih. Sebabna kita kali idoi. Ela, mberatsa. Lakukan tugas tanggung jawabndu sama seperti Esekiel. Turikenlah uga tanggapen ras penggejapenta selaku ngawan perpulungen i bas serayan Tuhan, nehken kebenaren Kata Dibata, guna pepinter si nggedo i bas kegeluhen si perpulungen. Ini kimaun lau kak ndu pas. Dagam, to the point aku ai. Kimaun pas. Kimaun kami ka perpulungen, serayan Tuhan, metersa ka bage. Em, pas kami carana. Nah, bage ia, e maka, ia tepat ka serayan Tuhan pe, sikap ka bana carana, mantap ka carana, la kali si sakit hati, bijak ka, perpulungen pe selamat ka, didorek bage-bage mesiban, bage. Lang memang labo gampang enda. Kesaksian i bas Pertua ras diaken kenca sada tahun kerna ndalanken dahin selaku penjaga i bas perpulungen. Kai rongketna i bas ndalanken dahin selaku penjaga i bas kai ka si mehuli ulih ndalankenca? Ia e kerina pertua diaken ngerana enda kuakap enda. Gelah katakenndu kai nanam erjaga enda bagelah. Kai nanamna erjaga enda. Janah kai ka tekatta ku lebe. Lit nge si payona, tapi lit nge tantangenna, enggo pasti lit tantangenna. I bas si semangat kam kerina, semangat kita kerina serayan Tuhan. Kita si erjaga. Pulahen kari kerina, kena bahaya kari kerina. E lanai ka lit oratna geluhta sebagai serayan. Si cikep tanggung jawabta enda. Tuhan si masu-masu kita. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Amin.